Baliktad. Uy! Hana, hay sa tuan. Ibutang mo sa mikan. Kan kanila. Wala mo din ako siya ito. Ay, ma-vlog sila pa. Ay, may dulo ko video. Okay na. Oo, ito boss. Umulan. Sige, alayin kita mga 2 goals para sa prayer. Para makatugan na natin. Amen. Lord, we thank you for the gift of this precious child who brings joy and laughter to our lives. On this day, we celebrate her first birthday with gratitude in our hearts. Salamat po sa iyong blessing na magpakaterero kami niyan para celebrate ini na first birthday sa Bibi Mikay. Yan, salamat sa foods na among pagsasaraluan. May your blessings continue to surround and protect here as she grow. Amen. Pakita, birthday song. Happy birthday, Mika! Smile! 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 Yay! Happy birthday! Happy birthday! Ano na kay Basto? Kapitan! Oh, ano na? Okay lang yan. Bawa kayo ba kamu?